Ti angen newid y ddaiet bargian yno. Helo! Ni ydi fforddwyr y llais! A da ni'n barod i chwarae i'r Llais wedi! Hei! Ti ddim wedi? Ti ddim wedi? Wel, nid mewn ffordd fel flirty, ti bod? I ofyn am collab falle? Ie, collab. O, ie. So fi'n DM o Dolly Parton trwy'r amser, ond mi'n siŵr, mae hi'n fel bron yn 80, dwi ddim yn eistedd gytra ar Instagram. Hi, babe. Ti'n fel tro ma? What are you up to? Fi eto, dol. Dim siŵr, Bryn? Wel, oedden ni'n neud gwyl y feinol, de, a nath Martin McCutcheon ddod i un o'r nos weithiau. Mae dal ddew, Bryn. Nath i aros mewn gwesti, ac oedd hi methu cerdded i mewn i stafell achos oedd hi'n gweld ysbrydion. So, nathon ni gael Russell Grant i ddod draw o Penrhyn i wneud i stwff. 6 mis wedyn, de, oedd Angelina Jolie yn ffilmio ac yn aros yn un gwesti, nath hi gerdded i'r llyfrgell, nath hi ddeud union y peth. O, bach spooky. Wel, fi wastad yn eitha spooky pan ni'n blentyn, twel, ni'n gweld lot o bethau. O'n i'n wastad hoffi hongan rownd fel graveyards o bethau pan o'n i'n blentyn. Ie. Wrth gwrs bod e wedi. Oh, come on! Bryn! Come on! Rhwng bob penny. Mae drymau tu ôl i ti. Mae fe'n gallu... Mae fe'n cael fel... Rich Draean. Na! A, dwi'n byrpio, fe. Ti angen newid y ddaiet bargian yno. Siocen, dwi. Os dwi'n gael fel, pop cyn y sioe, pan ti'n canu, gallai ein teimlo bach o burp, pan dwi'n... Byddai'n watcha chdi, a fyddai chdi fatha, o, Aleighicia, off mic bit. Weithio, dwi'n dance. A dwi'n... O, dyna pam ti'n symud rownd y llwyfan. Chicks or trades. Oh, come on. Yeah. O'n i'n aros i ti mewn fel o'n i'n mynd i mewn fel Come on, Bryn, ti wedi. Ti'n mynd gorau gofyn, nag oes, da chi wedi gofyn. A dwi erioed i gofyn. A fi fel, na i roi ar Instagram, a fi wastad yn dweud fel, pa becs os na. Byddai dal yn dod a talu, fi moyn dod na. O ie, dwi'n mynd y talu, ond weithio, os gallai ddim yn gael tabl rhywle, falle, maybe gallai yn ofyn os ti'n gael y teibl a Instagram. A spa day hefyd, fi cael cwbl spa days. Oes na bwrdd ar gael i Grammy-nominated Aleighcia Scott? Dwi'n mynd dechrau gyda hwn.